Бүгүн Россия президенэ Владимир Путин федеральнай мунньахха үгэс буолбут туһаайыытын оҥордо. Туһаайыы сүрүн тосхоллорун туһунан этэр буоллахха, күүтүллүбүтүн курдук Крым уонна Севастополь Россия састаабыгар киириилэриттэн саҕалаата. Предпринимательствонан саҥа дьарыктанан эрэр дьоҥҥо, тэрилтэлэргэ саҥа саҕалаан эрэр оҥорон таһаарааччыларга эмиэ нолуокка чэпчэтиини олохтуур туһунан этии киллэрдэ. Промышленноһы үрдүк таһымҥа таһаарыахтаахпыт, кадры бэлэмнээһин тутулун саҥардан уларытан биэриэхтээхпит, Үрдүк билиилээх рабочай идэлээхтэри, инженердэри бэлэмнээһиҥҥэ болҕомтону ууруохтаахпыт диэтэ. Дойду баһылыга солкуобай билиҥҥи туругун туһунан санаатын үллэһиннэ, чугастааҕы үс-биэс сыл иһигэр дьону хаачыстыбалаах эминэн-томунан, аһынан-үөлүнэн хааччыйарга сорук туруорда. Депутаттарга урутаан сайдар территориялар тустарынан сокуону түргэнник ылыналларыгар этии киллэрдэ. Билин республика үрдүнэн 13 кыһыҥҥы суол үлэлиир. Бу ыйдарга өссө 36 суол аһыллыаҕа. ГИМС үлэһиттэрэ өрүстэргэ биир ыйдаах тэрээһин ыыталлар. Ол курдук көҥүллэммэт туорааннарга массыыналар сырыыларын хонтуруоллуур рейдэлэр буолаллар. Инспектордар суоппардарга кыһыҥҥы суолунан айан быраабылатын сырдатан, өрүстэргэ баар суол бэлиэлэрин болҕомтолоохтук тутуһарга ыҥыраллар. Үөһээ Бүлүүтээҕи коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бытархан тымныы түһэ илигинэ нэһилиэктэргэ чоҕу тиэрдэ охсорго кыһаллаллар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт. Үөһээ Бүлүүтээҕи олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба 24 гааһынан, 53 чоҕунан уонна биир газоконденсаторынан оттуллар котельнайы көрөр-истэр. Сайын быйыл уунан сырыы эрдэ саҕаланан Дьабарыкы хайаттан 7 069 тонна чоҕу тиэйтэрэн аҕалбыттар. Билигин сүрүн үлэ суоллаах-иистээх чугас сытар нэһилиэктэргэ чоҕу тиэйиигэ туһаайыллан турар. Өрүс переправатын халыҥатыы үлэтэ үчүгэйдик барын наадата. Оччоҕуна биһи туохпутун газоконденсаппыт таһыллыахтаах. Бу хороҕо биир кэтиннэйдэхпит. Онно буоллаҕына билигин 141 тонна газоконденсацията. Ону отто сылдьабыт. Ону холобура онтукпут буоллаҕына бу өрүс туруор диэри декабрь декабрь ортотун диэки оттон ол кэнниттэн өрүһү арыйдахтарынан холобура кыһыл ыһыктан таһан барыахтаахтар икки бензовоз баар. Улуус кэнниттэн тэйиччи сытар нэһилиэктэргэ түөрт ыйдааҕы чохторун саас суол хаала илигинэ эрдэ тиэрдэллэр. Онтон хаалбытын бытарҕан тымныылар түһэ иликтэринэ ахсынньы ый ортотуттан тиэйэн саҕалыахтаахтар. Туралларый? Бу холобура билигин туохха Далыр школатыгар улахан котельнайдарга уонна Дүллүкү квартальнайыгар уонна Боотулуга барыахтаах. Ити автозимник арылыннаҕына холобура Маҥааска, Кыргыйга, Сургуулукка эмиэ барыахтара декабрь ортото. Ону хуолун оҥоһулла оҥоро тураллар. Икки сыл иһигэр улууска сэттэ модульнай котельнай үлэҕэ киирэн коммунальнай хаһаайыстыба ыытар үлэтэ биллэ чэпчээн турар. Инникитин тэрилтэ эһиилги сылга өссө икки, Туобуйа уонна Быракаан нэһилиэктэригэр саҥа котельнайдары туттарар туһунан инвестиционнай былааҥҥа киллэрэн турар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Россия хаһыата суруйарынан бул быраабылатыгар уларыйыылар киирдилэр, чуолаан куобаҕы уонна бөрөнү бултааһыҥҥа. Мантан инньэ куобаҕы нуул сыалааҕы дьэһэти миллиметртэн синньигэс тимир туһаҕынан, оттон бөрөнү түөрт миллиметртэн суона суох, балтараа миэтэрэттэн уһуна суох, хас да утахтаах тимир троһунан эрэ туһахтыыр көҥүллэнэр. Бу уларыйыы республика 14 хотугу улууһугар киириэҕэ. Биһиги компания Турус фонданы кытта ыытар аһымал санааланыы акцията салҕанар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги кырачаан Витя Богдашины кытта билиһиннэрэбит. Уолчаан күн сирин көрүөҕүттэн улаханнык ыалдьар буолан, Москваҕа эмтэнэ барыахтаах. Маныаха бар дьон үтүө санаата туохтааҕар да улахан суолталаах. Кырачаан Витя быйыл күһүн үс сааһын томточчу туолбута. Ол эрэн төрүөҕүттэн ыарахан ыарыы буулаан, билигин сүүрэн-көтөн элэстэммэт, саҥаран-иҥэрэн чуопчаарбат. ДЦП диэн ыарахан диагнозтааҕа уол оҕо күн сирин көрөөтүн кытта биллэн, ийэ киһи саныыр санаата, олоҕун соруга биир, уолум эрэ чэгиэн буоллун диэн. Родовая травма буолан манна буолбута. Сразу билбиппит, ытаабатаҕа, сразу реанимация дьабарбыттара. Роддом кэнниттэн медцентрга киллэрбиттэрэ сразу. Ол кэмтэн ыла сотору-сотору балыыһа, быраастарга көрдөрүү. Ийэлээх уол Нерюнгрига, Дьокуускайга сылдьан араас эмтэнэр ньыманы боруобалаатылар. Билиҥҥитэ кыралаан эбиллии баар, Витя төһө кыалларынан хаама сатыыр. Өскөтүн уолчаан үрдүк таһымнаах анал клиникаларга эмтэнэрэ буоллар, олох да үтүөрэн хаалыан сөп. Ол иһин Русфонда нөҥүө ийэлээх уол Москваҕа эмтэнэ барар баҕалаахтар. Кинигэ көрөрүн сөбүлүүр, оонньуурдарынан оонньуур. Сайын деревняҕа тахсааччыбыт. Саамай баҕарар санаам Оҕом бэйэтэ хаамар буоллун гына. Үтүө санаа, аһыныгас сыһыан тугу кыайбатаҕа баарай? Биһиги хампаанньабыт Русфондалыын кыттыгас акцияларын үгүс киһи өйөөн, элбэх оҕо эмтэнэн кэллэ. Ол да курдук биэһин биэс түөрдэн биир нүөмэргэ «Дети» диэн кылгас иһитиннэрии ыыттахха, кырачаан Витя Богдашин үтүрэригэр улахан көмө буолуо этэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аҕыйах хонуктаата Дьокуускай куоракка инбэлииттэр декадалара саҕаланна. Тэрээһин иитинэн республикатааҕы физическэй культураҕа уонна спортка адаптивнай киин доруобуйаларынан хааччахтаах дьону кытта үлэҕэ саҥа сүүрээни киллэрэр. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Александр Колмогоров. Физическэй культураҕа уонна спорка республикатааҕы адаптивнай киин арыллыаҕыттан номнуо 16 үрдүк таһымнаах чемпионат ыытыллынна. Манна быһа холоон 697 спортсмен көхтөөх кыттыыны ылбыта. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон эттэрин-хааннарын сайыннарар киин бүгүн Дьокуускай куорат биэс коррекционнай оскуолатын кытары бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристэ. Олор ити биэс коррекционнай школа руководителлэрин кытта биһиги сөбүлэҥ түһэристибит. Кинилэр үөрэнээччилэрэ биһиэхэ кэлэннэр дьарыктаналлар. Кинилэр специальный автобуһунан аҕаланнар манна дьарыктыыллар. Биһиги өтүүтүттэн буолан специалист тренердэр сөптөөх кинилэргэ хайдах дьарыктанарга үөрэтэллэр, доруобуйаларын тупсарарга үөрэтэллэр. Доруобуйатынан хааччахтаах киһи дьаныардаахтык дьарыктанан спорт эйгэтигэр үрдүк ситиһиилээх буолара киин сүрүн сыалларыттан биирдэстэрэ. Ол курдук Алексей Гоголев бу соторутааҕыта Санкт-Петербург куоратыгар буолбут Бүтүн Россия таһымнаах остуол тенниһин турнирыгар кыттыбыта. Кини онно бэйэтин кылааһыгар иккис төгүлүн бастакы миэстэни ылары ситистэ. Онтон былааммын сүүс бырыһыан толорон Ото бэйэм дьарык күүскэ дьарыктанабын, ол иһин дьоннор даҕаны тирэх оонньуулар уже оннук бардахына это бастыахтаахын диэн ыытар курдуктарыттан оннук бэйэм баҕабынан Оста күрэхтэһэр опытым баар диэх. Алексей пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсарыгар туох ханнык иннинэ Константин Владимировка махтанар. Эдэр тренер Москватааҕы физкультура университетын бүтэрэн, бу адаптивнай кииҥҥэ үлэлээбитэ үһүс ыйа. Ол күрэхтэһиигиттэн кыттыбытын сыаналыыр буоллахха, кини спортсмен быһыытынан иһин сүрдээх эппиэтинэстээх, дьаныардаах спортсмен. Күүскэ дьарыктанар, оннуттан инник ситиһэ киирдэ. Кини бу былырыыҥҥы же результатын эмиэ тупсарда диэн этиэх баарым. Быйыл эмиэ тиийэн биэргэттэ. Ол кини кылааһыгар өссө да муҥутуур чыпчаалга сылдьарын. Алексейдаах Константин эһиил ыытыллар Россия таһымнаах чемпионакка бастыҥнар ортолоругар киирэргэ дьулуһаллар. Билигин физическэй культура уонна спорт адаптивнай киинин специалистэрэ өссө элбэх самныбат модун санаалаах спортсменнары иитэн таһаарарга түбүгүрэллэр. Александр Колмогоров, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Быйыл ыытыллыбыт эбээннэр съезтэригэр Гулун народнай үҥкүү ансаамбылыгар государственнай статуһу иҥэрэр туһунан боппуруос турбута. Маныаха республика Ил Дархана Егор Борисов хотугу улуус дьоно-сэргэтэ биир сиргэ түмсэр, айар-тутар, ыллыыр-үҥкүүлүүр кыаҕын сайыннарар буоллун диэн анал ыйаах таһаарбыта. Онон Саха сиригэр аан маҥнайгытын хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар государственнай театрдара баар буолла. Театр үөрүүлээх арыллыыта ахсынньы алтыс күнүгэр Саха театрыгар ыытыллыаҕа. Сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Кыталык кыыс кынталдьыйа көтөр кэрэ көстүүтүн драматург Баһылай Харысхал кумааҕыга түһэрэн, эбээннэр номохторугар олоҕуран испиктээкил суруйан таһаарда. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар государственнай театрдарын үөрүүлээх арыллыытыгар Кыталык кыыс либретто Саха театрын сыанатыгар режиссер Матрена Корнилова туруоруутугар аан маҥнайгытын тахсыаҕа. Онон кумааҕыга тиһиллибит буукубалар үҥкүү имигэс хамсаныытыгар кубулуйан, эбээн норуот номоҕун көрөөччүгэ тиэрдиэхтэрэ. Биһиэхэ урукку өттүтүгэр пластика баар эбит буоллаҕына, актерское мастерство диэммит олох мөлтөх. Ол ону кытары күүскэ үлэлэстэ. Оттон бу спектакльга оҥорон көрдөххө сүрдээх ыарахан эбит. Манна биһиэхэ сөптөөх музыкальнай инструменнар да аҕыйах курдуктар. Музыка инструменнара, конечно, наһаа сөп түбэспэттэр. Ол да гыннар оттон бу бастакы холонуубут буолар, онон улаханнык биһитини дьүүллээбэттэрэ буолуо дии саныыбыт. Ахсынньы алта күнүгэр ыалдьыттары киирээти кытта Чычыпкаан ыраастыыр, харыстыыр сиэрэ-туома оҥоһуллуо. Николай Курилов, Ульяна Курилова быыстапкалара, уран тарбахтаах норуот маастардара Полина Семенова, Анна Хабаровская үлэлэрэ, Дьүкээгир уота ырыа ансаамбылын сүрэхтэниитэ уонна Күн диэн университет хотугу филологиятын устудьуоннарын инсценировката туруоҕа. Онтон сүрүн тэрээһиннэринэн сыанаҕа Гулун ансаамбыл кып-кыра оҕотуттан саҕалаан бастакы састаабыгар тиийэ барыта 90 киһи кыттыылаах Кыталык кыыс испиктээкилэ буолуоҕа. Үҥкүүһүттэр саҥа туруорууларыгар саҥа көстүүмнэнэн үөрүүлэрэ үгүс. Нам шили костюмы 25 лет тому назад, 20 с лишним лет. И вот впервые в связи с этим спектаклем, в связи с открытием у нас сшиты новые костюмы, новая обувь. Это вообще небывалая радость для нас. Это очень радостно. Ансаамбыл аны икки сылынан 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэҕэ. Мантан ыла аҕыйах ахсааннаах норуоттар государственнай театрдара арыллан, үҥкүүһүттэр эрэ буолбакка, хоту дойду хоһуун дьоно, талба талааннара, хомоҕой ырыаһыттара айар-тутар кыахтара өссө үрдээтэ. Нюргана Егорова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.